Нохчийн мотт бийца безачунна а, луучунна а болуш шорто йолуш бу шуна. Мухьаммад Мамакаевс аьлла дон вай писатель дешнаш ду шуна, нохчийн мотт беза а безаш бийца луучунна бӀаьрг тоьхча дон ловш йолу тур, хӀордан тулгӀенаш санна шорто йолуш бу шуна дон, бийца лиъчхьана. Делахь дон дехар дара кхуьнга массаьрга а вовшийн дон, оцу хӀуманна само яра, вай дон, ненан мотт бийца безара, вай бийца даима а дон, вай берашна а массарна а хьоьхуш хила дезара а. Вай мичара хьадевлла ду, вай мичара даха дезаш ду, вай мичара кхача дезаш ду, диц ца дара, вай даймохк, вай даима а вай са а туьйсуш, вайга са а туьйсуш, вай дайша дитина Ӏадаташ дон, вайн гӀиллакхаш, уьш лардеш, вай церан дон сий деш, дуьнен чу вайн тӀехӀоьттина хан чекхъяккха езара, иза а вайн декхар ду шуна. ТӀаккха вай хӀо Новгородский область хӀара вай оьрсий, хӀо Россия дон, исторический дог ду хӀара дон, дукха хенахь дуьйна хьайогӀу. Но делахь кхузахь вай делахь, вай мел генахь хиларх, вайн уггар гергарлониг, вайн уггар сийлахь дерг дон, вай лардан дезарг, вешан мотт а, вешан къоман сий, вешан дон гӀиллакх-оьздангаллий, вешан мохк даим вайга хьоьжуш буй хаар ду вайн тӀехь дерг дон. Нохчийн мотт, литература а дон, Ӏамош ю, Дала мукъалахь дон. Ӏамош берш бу, ца Ӏамош берш бу, бакъдерг бакъ хила деза, кхетий. Но ца Ӏамочаьрга а дехар дара, Ӏамадар, и бийцар, кхетий дон. Нохчийн мотт дон, бийцар а дон, тӀехь декхар ду вайна, и хьуна ца хаахь дон, эхь ду вайна, хьуна оьрсийн мотт я японский мотт, кхин болу къаьмнийн мотт ца хьуна эхь дац, хьан ненан мотт бу, уьдуь коьртехь берг, вайн латта безаш берг, вайн хаа безаш берг. Цундела оцу берашна кхана цхьа зама йогӀу дон, 10 шарал, 11 шарал хьалабевлла берш дон, царна шаьш кхиа боьлча, шайна и бийца безаш болу мотт кхочуш шайна хууш ца эхь хета, оцу эхь хетарца къехка, тӀаккха уьш оцу дон, оцу къехкаро дон, и гӀиллакх кхачам болуш лело царна ца хууш хилча, вай цаьрга бехкаш баха, вай дон, бехк баккха цаьрга оьшуш доцуш. Цундела бераллехь дуьйна дон Ӏамо безаш бу-кх вай нохчийн мотт, кхидерг, важдерг, шадерг, кхетий. Де дика а дойла шу. Вайна ма-хаъара, 21-чохь февралехь нохчийн маттан де ду боху. ГӀазкхашна юкъе Ӏаш ду вай. Дукхаберш бу-кх Ӏаш гӀазкхашна юкъе, кхечахь, кхечахь. Бераш чохь нохчийн мотт, гӀазкхийн мотт бийцам бийца цара, бийцахь а карзаш дац цаьрга. Ца бийцийта хьожуш цаьрга нохчийн мотт бийца бохуш, иштта царна хьехар деш, иштта нохчийн мотт биц ма балайта. Царна юха хьал баккхий хилча, иштта хӀун дийца деза, хӀун ала деза, нохчийн маттахь хаийта. Постоянно бийцаш бу нохчийн мотт чохь. Ну, оцу ишколе лелаш, дӀалелаш, хьалелаш, телевизор чу хьешаш кхуьур дац цара, всё равно гӀазкхийн мотт дукхах бийца цара, бийца, ну, если кхузге, окху гӀалахь карзах, Великий Новгороде Ӏаш ду тхо. Кху гӀалахь карзах, например, нохчийн цхьа Ӏамош учитель, иштта цхьа хӀума хилча дац, нохчийн мотт Ӏамабайта, нохчийн гӀиллакхаш Ӏамадайта, нохчийн хӀума Ӏамадайта, дика-м дика хир дара, иштта хилча. Ша нохчи а волуш дац, а мотт шен ненан мотт, ненан мотт ма буй нохчийн мотт. Аса Ӏамабара карзах дац, аса соьх хеттича, аса тӀедиллина ду-кх вайн карзах. Шен дахарах къонахчун корта Ӏалашо ю. Ӏалашо ю. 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 Шен къоман. Яра доттагӀчо елла ю суна и книжка, нохчийн маттахь, английский маттахь, гӀазкхийн маттахь, кхаа маттахь ю яра. Яра Кодекс чеченского народа боху яра, къонахалла. Къонахалла, дела, дика книжка ю яра, дац. Суна чӀогӀа еза хеташ книжка ю боху. 21-чохь вай нохчийн маттан де ду. Цундела нохчийн маттах вай хьал муха ду шуна аьлча, шайн ма-хуьллу, и дӀабовлуш бу вайна юкъера и мотт. Вай мотт дӀабаьллачул тӀаьхьа къам а дӀадолуш ду. Чохь нохчийн мотт ца бийцича, арахь ца бийцича, и вайна юкъера дикка дӀа хербер бу иза, садикашкахь а ца буьйцу, цӀахь а даже, вай ярташкахь а даже берашна нохчийн мотт кӀезиг хуьлу-кх оцу садикашкахь бийцар, цундела вай ма-хуьллу вай мотт буьйцуш, вай маттахь деш хила дезаш ду, чохь долу къамел а, шадерг а дуй, вай тидаме ца лоцу цхьа кӀезиг-мезиг хӀуманаш. Но всё равно йоккха маьӀна долуш хуьлу-кх и муьлхха а дош а дац. ХӀинца вай иштта цӀера бевлла дӀабахана лелаш, цхьацца 30 шарна тӀаьхьадевлла лелаш адам ду-кх вай, вайнехан. ХӀинца цигахь вай цецдуьйлу. Церан бераша французский мотт, немецкий мотт дӀабахханчохь шай-шай бухахь болчу къоман мотт буьйцу бохуш, шайн деца а, ненаца а вай цецдуьйлуш хуьлу, но кхузахь цхьа а кхин башхалла йолуш хӀума дац хӀокху цӀахь. Вай Нохчийчохь а, кхузахь а дуьйцуш бу-кх и шайн, и оьрсийн мотт буьйцу вай деца а, ненаца а, тӀаккха цигахь. Цундела цигахь хилча а, кхузахь хилча а, шен ненан мотт бара-кх вайна хаа дезаш берг.